Өңнен чырсум фестиваліне пи аймандағы шаяшы ұстар, күшіклерінің басты олығыларға тира, хажанда шидікпен сақтапшалар. Үз шеткін төлігізге көп тозып ершеткен Өңнен чырсум фестиваль прай постылының посткебірлеріне фольклорына төстіні ертірілші. Бұда 6-шы хати ерткен арға мүрейді араласқанар шалтырама ұстарын көзіткенар. Алина Павлушова үзінші орында болбарған. Өңінен жүрсім фестиваль пысың хажану ғыртырлшы, Куйбышев ауылдалыл ғыртырлшы. Я сізінергі шарир ол пысың сарының сұхын. Пысың мұнды по ауылды көп аулар күршелер. Шаптықал, қойбалалы, салғыналы. Ол ауларды пысың сұсын хакас шоуны шұртып, кейбірлерге тудынып. Пыстың ең хажының өкер, сіліп кейбазықтар болжын, шон сарыны жын, аннаңар ол кейбірлерге тудың өпеткін кізлер хажында болжын. Андық болғын немес қан районзар, аймақсар мұндық фестиваль ештір тұрарға. Анаңдар пыстың культура біз аймақтағы аны санға алып, Анын пыстың алдылы, андық үлкін ертірілгі, андық неме шарыдығы алып, амандық үлкін пыстың алды ертірілідір. Пастап ол шылдыңса ертірілжен, анын чақсы темнін зінтіп өкілер, шылпазының ертірілгі тіп шарытқанлар. Ну, мен сағыншам, шылдың шылға ол қынығдан қынық ертше, пыстың көп на шаяшыларыны сығарша, ол қынықтарыны пысқынды көпшепс, ға шақсы пала жақтарыны, қынысының оларыны естіп, и сағыншабыз пыстың собыстың, олар анандар пысың хакас культура бысты, анандар апарып, шоны өріндіріп, көңілерін көтік тұралар. Шоқтерға керек пи аймандағы кішігде хакас аларының шарық шылтызақтары шылсай аралызып көрікшілерге сарынар тақпықтар толтырып айтыс ұстарын көзітшелер. Регина Сачакова шаптық алдан республика сенінде ертіріп жатқан шасханат марығының дипломанты болша. Өңнен чырсум фестивальді аралызып ол екінші орыны қолға керген. Қойбал алының кішік шылтызақтарын көрік жадар аяс абыстарынан отырлап тұрғанар. Шақсы матлама кемденіп, шаяш ұстарын олар толтыры көздіргі күстінгенар. Марина Судачакова қойбал алдағы шарық шылтызақ кішік Абыхай Марығының шеңізшесі Байрам Сараны оға шақсы толдырған. Кішік шастығыларының арасында эстрадный вокал номинацияда ол шеңізді бастағы орынны қолға керген. Бұлғына алдағы клубтың тоғыншылары шаяшы үгірінчілерінің шитірінің көп тоғыз апаршалар. Анаңар олар олығыстарыны пазы қызы жақтарыны марғыларда түрімел араластырып ұстарын таптапшалар.
шақсы шейдігілерге шетшелер. Кендірлі пілтірі алтын келген марғаралашызы Павел Анжиганов шылпасы сараны толдырған. Ол по фестивальта бастағызына аралашы. Мен бұл фестивальді бастағызын арасқым. Сначала сәнізі қарғам сығарға. Көрік жілердің айтқам. Мағасет болған. Мен күстінғам. Мен біздіңді класс дегіріншем. Маға 11 жас. Сырнерғы шырғым. Трет. Үзінші класын сығары. Сырнерғы чам шырарға. Кендерлік пілтіріндегі клубтың ұстық жазы Лариса Алексеевна Шолбаева кішік шылтызақтарының науыстарын көзітпен. Ол өтек шылзай позаның ұзын көзітші. Бұда ерткен марағда ол үкі сарын толдырған. Шон вокалы номинацияда шыңызше болпарған. Ол қызы жам, ол Мария Ангуловының сарыны. Алтыншысығым ол шон сарыны. Мен ол сарыны шетон жылы. Шаты ұзылығынға немі келістірі сақшымы сарыны перейім сағаным. Андық сақыс тұтып, аның арыс ұрлам ол сарыны. Шылзай марғды мен айығыс шем. Апалылыр бүйінгі күнді бастағызын айығысылыр. Мұндығы марғды. Кемінің үлігі тоқыс күбе сейдігі оқ болып баршы. Фонограммаларды, орыстырдың фонограммалары шелей интернеттің алып болбысың. Мұнды керек алырығы только үнітін бастыр шезің, алай бастыр шезің бұра жердің келісі. Көршем шылызай артықтың артықлы сынады тұтын шелір балылыр. Аныңар мен позымның бұ үгір шақын балыларым идеоқ тұдындырғыт үгірітшем үгірдім мұндары. Өңнен жүрсум фестивалі шылпас өлікінің қады пірге ертірілген. Әке пастаға шырдығынды шылпасы пайрамналған. Пи айманың бұрай ал шөптерінің келген шон, тасқар, ебілер тұрғызып, шон ұбыстың шизін темініп, ал жыларыны сайланар. Шиз пайрама номинацияда ең артық ұстарын табатағылар көзіткенар. Олар шеңізшілер болуызғанар. Пайрамда аймақ басқа номинациялар жа марығылар шарлалған. Анаңар полғына ал шөбіндегілер кейбірлік ішеткен кебазақтарының, шазанжықтарының, хостер-хостап шытқан ұстарының тоғыстарын аймақ тұдын хабанарыны көздеге сығарғанар. Эти пускеберлерін іпте тұчатқанарын ең артық ұлығын онып тағылар көзіткенар. Өтек шапсық болған Хойбал алдыға судачақавтарының рот ағызының танысып аларға. Олар рот арынаңар шонға шақсы шоқтып шетірбергенар. Хайдақта байрам спорт марғылар шоқыртпенже. Бұда ерткен марғда сырақ олар қыстар, оқшаның атқанар, қолпас асқанар, гире көдіргенар, анаңда басқа марғыларда араласқанар. Культура тұрызында үңнің жүрсуң фестиваль қызына кірбіскен. Сарынар телбіктер пірсі-пірсі сонан алыс тұрғынар. Басып шықтаға қаға сия, сенің атық шоғы жи, сенің ерістағы жаңы.
Сёгэльши, агэн сугларе кусты, сугарша, татылых шестек, дэрин тасхырша, армых обалары зарин шанкэльше, Келбек өмәлері айтыс ұстарын көздіп, марығыны ұзыратқанар. Қызыл қарсоқтағы қарыс ұшық телбек өмізінің аралысшалары құртышықтар телбек көздіканар. Оларының шаяш ұстарын алынша танықтанар. Қаралысшызы Милана Тюкпиекова қарыс ұшық өмеді 6-шыстың сығара телбік салша. Сағым ол пизінші класты көрінші, ол посы алынша қан қызы телбік көзіткен. Аның шаяш ұзын өнітін дипломның танықтанар. Мен танысайш болғым қан қызы. Бұл танытты мағыт көз біргім сақчы меде. Мен көп қатемінді араласқам. Мега ханов полон манда. Мега кагнамия карган башаманок там. Олар думангат там джельбак танганар. Сарнанар мангат. Пасте мангат сарангавс. Люкан мангат. Кагнамия карган. Надежда Архиповна Тюкпиекова қызыл қарасуғдағы клубтың ұстық жазып болып шибір ғазырашыл істін салған. Ол балаларының шаяшылары назарға Прайсарының қабасша. Үңінің жерсуын фестивальді астағыз маңалы біз аралас барыпс. Күнгі фестиваль күнгінің мекірді чақсы ерт барды. Хади чоқтегі істін хақас жонының культура за пёскле из ботрще пстан пияйманан кюрзе культура мантополбан хакас сёнанан саган кюрче псхаде кюдер шпарван. Кипа захтаранда кюрзен, и фанаграмалар та кюрзен. Чахсы по республике синене цананч, цанап шепс. Часхат хажанда прай үлікін кетімді болу керек сіпс. Анаңары қайдарда қықырсы, қайдарда парызып, кетімді ліп оларғынады. Керек піске.
алтынчы хати иртерлган өңнөнчөрсөм фестивальда көп шаяши телбек өмөлөрү, фольклор өмөлөрү, дуэттер, вокальная группалар араласканар. Фестивальның элері Куйбышев алдағылар хажанда ұстарының, шақсы темніністерінің шырғы жылырны, базы көрік жылырны қайхатшалар. Бұда ерткен марғыда олар үшін шақса ұстарын шалтырымы көз өткенар. Оры ер фольклорный өмінің аралысшалары үшін ұбыстың кебірлерін пек қолды тұдып, матлама апаршалар. Пүніде Куйбышев алдағы өрілер өмінің аралысшаларыныңар алынжы шоқтырға кері. Қос ұстықшалары Наталья Петровна Чечинина шаяш өмінің ол 15 жыл ұстапаршы. Өміді шитерінің пасте тынығдағыларда өткін аралысшалар. Пасты саласқын жақ болғыпс. Аның болы-болы пісер пасқа сарынға ғыншытқан жон тартылған. Ам шитер көп қосыл барды бүйіл керге шарер. Қыншалар сарын ерге қынып шүршалар. Біз қозыпс. Ибде ирда шилслап шабс прай мен шохтас башабс хайди хайтах не мен көздер кешонга посптын сарнарын хойбал сарнар мындагы шомно сарнарын сарнап шабс көңүлүм менин көтүрүшү мен сарнеге кынчыткан кызыбын мында хөлү күнө ришчатса сарнар ишчатса кызнын жүрөгү көрөпши и хайди да шуртас басган сарына жер көрүшү Пасха он дает анкюрчи. Правильно по Пасха. Юрчи, ах, ща правильно сарнар. Минди сахчен. Шаяш өмінің аралысшылары аймақ сендер тұрчатқан марғыларының шеңізшілері болшалар. Валентина Владимировна Чебадаева прай шүртозан өкреді керен кепір салған кізі тынығдада болса, хыншатқан керен бірте таста бейінжа. Ол шитарының шаяшылары назаранжа айтыс білбен тоғыс апарша. Мен сағыншам амда кербендір бін, пенсияда бін мен хажанох. Ше ам сағыншам шиттердің хады ойынап, хадықлы болзы ойынар сағынып. Сағыншам мен олардың тіңе болшам. Анаңар шүрем менің амда кербенде. И көріп се бұт хадитер шиттеріні көкдерім келше. Пстың, шоны пстың, кейбірлерін, прай пілзінер, сарын, нарын, ойын, нарын, пілзінер, прямо шо сағыншам, менің сом жы бар, қадықты немелер біліп одырырлар, аның төлдің төлге беріліп одырзын пстың кейбірлері біз.
балалар мені өрінді шелер, көбізін қойбыл олғаннары қадар жақсы жоқтасы алар. Аныңар бүде шылбазына шейтердің шыршыты қойбыл олғаннарын ашам. Ам көместі пістің Куйбышев ағылының қызыға стар, пістің тілге сабылып бастам стылар, ойнап шалар, шоқтас шалар. Аның арсақчым мұның мұндар мұндық ойынар үлкінерді аралызып, оланың тілері алғир, үгіренерлер, қыныстары постширіне, постіліне алғир сағынчам. Прай алтағашының поғдар қызы шаяш ешіт ол Николай Тодышев шылсай көрікшілеріні шаяш ұзынан қайқатша. Бұты айыртқан үңнін жүрзум фестивальға ол үнітін инструментальны өмі түстіп алған. Олар марық шарғыжаларына көрікшілерге айтас ұстарын көзіткенар. Вокально-инструментальны өмілер арызында олар шиңізші атха тұрысханар. Маха, орушолар сыйлап шазын тезеркен дүзе. Холымны осан шазын импарса, сестерны хулама сыбрап шазын күнізің ди маха кипәп шазын. Клавдия Сергеевна Чебадаева Хакас Республиканың саблығы күрітшісі, уға шаяшы көмнілі кізі полғына марағда на сарынарынан аралысша. Ол көрікшілеріні ұзынан сыбыры үріндірші. Эстрадный вокал номинацияда Клавдия Чебадаева позы басқан сарыны толдырып, шинісші полы басқан. Шаяш үгірінші школада үгірінчілерінің алтағы шонан көп тоғыз апаршы. Үгірінчілеріні ол постеліне, шоныбыздың кейбірлеріне үгірідіп, білістерін сабыры алғытша. Менің көп немеуға кірген пістің қой болдың келген кішеже қызығыз Дачакова Маринаға. Ол қызығыздың жезін қажамды мен үгіріткен пабазынан қады. Олар менің дөк фольклорға шүргіне плесет салжаңлар. Амды оларының палажақтарын мен ұға қынып кершем, немі ісшем. Омаға ол өрністік қызжағыстар менің сарыным алыр қытшалар пысықтарының. Асачакова Регина шаптықалдың. Қайттар-қайттар күжін сақша өгірінергі уроктарды күштеніп, сарынар, сарне тақпақтарға, кебелістер қығырырғы. Ну, полғын, олғын позын көст болар оңғай тапсы, шоналына сығып, тұртықпен аңызы болар шығуға шақсы. Мұнды сұрар көргіз едік, немі көп олғын аралысқан біздің фольклор өмеді. Біз оларынан дарт-тартша, біз қайлар оларының қомысға шүрші, шатқанға шүрші. Қайлар кебелістер, қажаның менді қиқыршалар, аның республика сенді біз сағымны өткелгі біз, үзінжі орын алық келгі біз Чечен Иван қажаның қиқырша, ол қақа статылының, орыс статылының қиқырша, уға жақсы артистке барықтыша, аныңар біздің бір олған бар, Асачаков Саша, Санкт-Петербургта тосқын мен үңгірінжім, біз аға поғдар қып шапсы, аныңдар басқа балаларын өскірпеде өрім отыр шапсы, бізге аның соның өрін сыйлып, біз оларыны аларды дұрылып, шонарызына кіріп олары дөк бізді қайқып тұрзын артып сағын шапсы. Ну, дөк басқа да аймақтағып Прай, алар менің көңіліме кірші прай олғанақтар, ұға өрін істігілері кішеже Гаспинолға жақ болған қызылғары судың, ол дөк ашын ұстығыға сарынан, прайзаға парсаннар, ну, көп бала жақ прайзы ұға ашын ұстығылар, жақсы жақтар, и піс оларын алғып шапыз, шоулар оларының асық болызын, хакасыны дек қынзыннар, кейбірлер үсті тұдынып, дек шонарызын апарып, іптік жақсы кізілер болзыннар. Пстың уға шақсы неме, мен сақшамынды музыканттар шоқ қызып ол біс, аныңар пстың үгірінжі біс пер алзар келіп, олғанларын үгірідіп, ам ұжаларын үгіріп бастып сташатқанның, ам ұлам ұжаларын көріп, басқа шит үгірітшілер түпші, біз Николай Горыч Тодышевсар, шырыр біс аны неме үгірінергі шатқанның ойнерға, қомысының ойнерға, аныз уға өрністік. Көңілері көтір барды, пісер ам көп шиттер қосылшалар, аныз өрністігі нөйдек, фольклорын өмі
пистан ходипшлер, как полон дюк пистан на программа хажан таким напшепс, киберлерги тустан чепс, а нам сценарий лахаде прыгап дурып не мидеп кустан чепс, анде вот пистан музыкантов слуша Наталья Петровна Чичинина, ол музыка колледжен хажан доучилище зн тосхан и а нам андар ол пистан уа музыкаларга кюглерги уа ортуград прша, ходи тогда не мы ол ноталар бастро орта сарнирга кюбез пистан сариндах сарнар нол чепс хою был сариндах сарнар не гурен панан пошёл ол сарнар н пасха аймахтарда республика синда иснирт псахн чепс ди а нам армин сахчам мы нам андар анда голганар сулам андар институт искусства, кирп артистерги кирп, а нанг ниме пске пол струзнар, килт струзнар псе, и а нанг нар пстангаллар туйхтал бзн, натуралар пдрулзн, мандах умелир тестелеп, що нанг шурен кюратсн, өрн шуреккерги тухтрузн, шухтирн гилзн, өрнерн ханарн гилзн, я нанг ардамин сарн полган ханстангар, нукнде, но ниме шиттерги киракол, шиттерги пазлган сарн, я а нангар нема ханстангар и шитеринг мне ге уакрше, кое сейчас хегилган нашел урн сейчас кашуракетолша. Юнгнан чурсум фестивальная кюрхшилерде шидеквин сахтапшалар хайпрелере унетан чурсухжаларанам устаран кюрб кюнглерен кюдраб аларга килшелер. Прайзы жақсы сарнанна ханух болган прай жақсы болган ну ну, конечно, пистых станет все равно лучше сарнана. То, что у пистых постоянно прай пасхал ладжа жушала, ах банда дабл покрещала ула. Мин у лук пижем и журша, арлся, вот хорда журша, вот прайзер да вот тоже. Хорда вот пистых ходит у стельган, вот журшал. Клай гош вообще прайзер агахнчала. Вот и сарны пшажахсы, и паланы украчал. Музыкаға рыбалай жақта вот олар сарнана шақсы вот біздің олар ну барла сарны сұрғыны үйде постарын тұтты тұппыл бен жала сценада концерт шақсы ет барған қызы көп шел барған біздің концерт болса басаян қызы көп жүрша өңнен жүрсім фестиваль пазухла наш аяш аттарыны наш алтызақтарыны азып ұлық көдірілісті байрам нерт барды. Бірдем арығарылышызы хайық шоқалбан, прайзы арластығы грамоталарының таңықтатқанар. Үсшеткін төлібізге шаяшалары назарға оңдай першеткін арға мөрей, шитерібізді посткультура зана тартып, посткиберлеріне үгірді бодырырына шексі хабасша, анаңар өңнен жүрсім фестиваль мұның мандар өтөклі шүртіп, тиліп өңнені бодырырына әзінергі қалшақ.